Աստուծոյ խօսքի ընթերցանութեամբ, այնուհետեւ հոգեւոր երգերով մեր պաշտամունքը սկսենք։ Եւ պիտի խնդրեմ Տարօն եղբայրը առջեւ գայ, որպէսզի Աստուծոյ խօսքից հատուած ընթերցի Մատթէոսի Աւետարան 19-րդ գլխից, որից յետոյ կ'աղօթենք եւ կշարունակենք ժողովքը։ Համեցէք, Տարօն եղբայր։ Եկէք ոտքի կանգնենք։ Բարի լոյս ձեզ։ Մատթէոսի Աւետարան, 19-րդ գլուխ, 23-ից 30 համարներ։ Այն ժամանակ Յիսուս աշակերտներին ասաց. «Ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, թէ հարուստը դժուարաւ պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւնը։ Դարձեալ ասում եմ ձեզ, աւելի հեշտ է ուղտը ասեղի ծակից անցնի, քան թէ հարուստը Աստծոյ թագաւորութիւնը մտնէ»։ Աշակերտները երբ լսեցին, շատ զարմացան եւ ասացին. «Ուրեմն ո՞վ կարող է փրկուել»։ Յիսուս նրանց նայելով ասաց. «Դա մարդկանց կողմից անհնար է, սակայն Աստծոյ կողմից անկարելի բան չկայ»։ Այն ժամանակ Պետրոսը խօսեց եւ ասաց նրան. «Ահա մենք ամէն բան թողեցինք եւ քու ետեւից եկանք, ուստի մեզ ի՞նչ պիտի լինի»։ Եւ ասաց նրանց Յիսուս. «Ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, թէ դուք, որ իմ ետեւից եկաք, մյուս անգամ գալուստիս, երբ Մարդու Որդին իր փառաց աթոռը նստի, դուք էլ 12 աթոռներու վրայ պիտի նստէք Իսրայէլի 12 ցեղերը դատելու։ Ով որ թողեց տուներ, կամ եղբայրներ, կամ քոյրեր, կամ հայր, կամ մայր, կամ կին, կամ որդիներ, կամ արտեր իմ անուանս համար, հարիւրապատիկ պիտի առնէ եւ յաւիտենական կեանքը պիտի ժառանգէ։ Բայց շատ առաջիններ պիտի լինեն ետիններ եւ ետիններ առաջիններ։ Ամէն»։ Շնորհակալ ենք, մնանք ոտքի վրայ աղօթելու համար։ Հայր երկնաւոր, շնորհակալ ենք այս պաշտամունքի մէջ կրկին, որ մեզ հաւաքեցիր քո ներկայութեան մէջ, քո տան մէջ, որպէսզի միասնաբար քեզի երկրպագենք, քեզ փառաբանենք, մեր աղօթքները դէպի քեզ բարձրացնելով եւ քո խօսքդ լսելու։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այն կեանքերի համար, որ պարգեւում ես մեզ, այն խաղաղութեան համար, որ վայելում ենք այս երկրի մէջ։ Կը խնդրենք, Տէր, օրհնես մեզ այսօր, պաշտամունքի ողջ ընթացքը քո Սուրբ Հոգին թող առաջնորդի։ Մենք մեր ձեռքերից քո օրհնեալ ափերիդ մէջ ենք յանձնւում։ Ամենաապահով վայրը քո ձեռքերիդ մէջ, Տէր։ Խնդրում ենք, մեր կեանքերը դու ղեկավարես եւ դու առաջնորդես, եւ մեր աղօթքը, մեր փառաբանութեան երգերը, խօսքիդ մատուցումը, մեր հաղորդակցութիւնը թող լինի քո Հոգիովդ եւ քո անուան փառքի համար։ Յիշես մեր մէջի տկարները, հիւանդները, նրանց այցելութիւն անես, Տէր, բժշկես, ոտքի կանգնեցնես, ովքեր որ հաւատքի մէջ նաւաբեկութեան են ենթարկուած, հաւատքի մէջ հաստատես, ովքեր հիւանդ են, կազդուրես, Տէր, ովքեր թերահաւատութեան մէջ են, հաւատքի մէջ աւելի հաստատես, ովքեր ինչ-ինչ նեղութիւններ են կրում, դժուարութիւններ ունեն կեանքի մէջ, Տէր, նեցուկ լինես եւ առաջնորդես։ Դու ես մեր օգնական Աստուածը եւ մենք մեր յոյսը քո վրայ ենք դրել։ Ովքեր յուսահատուած են, յոյսով լեցնես։ Անապաշխարները թող ապաշխարեն եւ ովքեր որ հեռացած են, թող մօտենան քեզ։ Այսօրուայ օրը թող յարութեան օր լինի, թող փրկութեան, ապաշխարութեան։ Քեզ ենք յանձնւում, Տէր, օրհնես մեզ, Յիսուս Քրիստոսի անունով ենք խնդրում։ Ամէն։ Ամէն։ Կարող ենք նստել, եղբայրներ, քոյրեր։ արժանի է փառքն ու պատիւը, զօրութիւն ընդունելու, միայն մէկը կայ, որ արժանի է փառքն ու պատիւը, զօրութիւն ընդունելու։ Աստուած անտես, բայց իրական, զարմանալի եւ աննման, նրան միայն ես կը փառաբանեմ։ Աստուած անտես, բայց իրական, զարմանալի եւ աննման, նրան միայն ես կը փառաբանեմ։ Ով Տէր Յիսուս, ով Տէր Յիսուս, քեզ սրտովս կը փառաբանեմ, ով Տէր Յիսուս, քեզ հոգովս կը փառաբանեմ, ով Տէր Յիսուս, քեզ սրտովս կը փառաբանեմ, ով Տէր Յիսուս, միայն քեզ հոգովս կը փառաբանեմ, աթոռիդ առջեւը կ'երկրպագեմ, ամբողջ կեանքս ես քեզ կը նուիրեմ։ Աթոռիդ առջեւը կ'երկրպագեմ, ու ամբողջ կեանքս ես քեզ կը նուիրեմ, ու ամբողջ կեանքս ես քեզ կը նուիրեմ։ Որ Տէրոջ ներկայութեան մէջ հաւաքուած ենք, չեմ գիտեր ինչպէս կը զգաք, երբ երգերուն բառերը կ'երգէք։ Այս ամբողջ երգերը, որ մեզի փոխանցուած է, դարերու ընթացքին ամբողջ հաւատացեալ վերստին ծնած զաւակներու փորձառութենէն, Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւններէն գրուած երգեր են։ Երբ որեւէ մէկ երգ, որ թերեւս գոց գիտեմ բառերն ալ, բայց զարմանալիօրէն, երբ որ կ'երգուի կամ կ'երգեմ, բառերուն մէջ նոր յայտնութիւն մը կու գայ, նոր քաջալերութիւն մը կու գայ, նոր յանդիմանութիւն մը կու գայ։ Ատոր համար, սիրելիներ, նոյնիսկ եթէ գոց գիտենք երգերը, թող Սուրբ Հոգին ամէն մէկ երգ որ կ'երգենք եւ կը պաշտենք Տէրը, թող ատիկա մեր հոգւոյն մէջ, մեր սրտին մէջ, մեր կեանքին մէջ, եթէ յանդիմանութիւն կայ, ընդունինք, եթէ սրբութեան պակաս կայ, թող Տէրը զիս եւ քեզ դէպի սրբութեան առաջնորդէ, եթէ ծառայել կայ եւ շատ ատեններ անտարբեր եւ անհոգ կը գտնուի Քրիստոսի մարմնի մէջ ծառայութեան, եթէ Տէրը մեզի որոշ պարգեւներ տուած է, եւ մենք այդ պարգեւները, երբ որ չենք կրնար ճիշդ ժամանակին Սուրբ Հոգւոյն առաջնորդութիւնով ընել, այս բոլորը, սիրելիներ, հիմա Սուրբ Հոգին ատի յայտնեց, որ ես ձեզի ըսեմ, երբ եկեղեցիէն ներս կը մտնենք, երբ կ'երգենք, երբ կ'աղօթենք, երբ լռութեամբ Աստուծոյ ներկայութիւնը կը վայելենք, ինչ վիճակներով որ մտած եմ եւ մտած ենք, այդ վիճակներուն համար թող Սուրբ Հոգին իր ներկայութիւնով, իր խօսքի միջոցաւ մեզի խօսի։ Դարձենք մեր Սուրբ Գրքերը, առաջին ընդհանրական թուղթ Պետրոսի առաքելոյն, երկրորդ գլխուն, 9-էն 12 համարները։ Պետրոսի թուղթ ընդհանրական, առաջին ընդհանրական թուղթը, երկրորդ գլուխ, 9-էն 12 համարները։ Բայց դուք, կ'ըսէ առաքեալը, ընտիր ցեղ մըն էք, թագաւորական քահանայութիւն, սուրբ ազգ, սեփական ժողովուրդ մը, որպէսզի քարոզէք անոր առաքինութիւնները, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց, որ ատեն մը ժողովուրդ չէիք, բայց հիմա Աստուծոյ ժողովուրդ էք, որ առանց ողորմութեան էիք, բայց հիմա ողորմութիւն գտաք։ Սիրելիներ, կ'աղաչեմ, պանդուխտներու եւ օտարականներու պէս մէկդի կեցէք մարմնաւոր ցանկութիւններէն, որոնք հոգիին դէմ կը պատերազմին։ Ձեր վարմունքը հեթանոսներու մէջ բարի պահելով, որպէսզի ինչ բանով որ ձեզ չարախօսներու պէս կը բամբասեն, ձեր բարի գործերը տեսնելով, փառաւորեն զԱստուած այցելութեան օրը։ Տէր, օրհնէ քու խօսքդ, որը հոգի է եւ կեանք է, իմ եւ մեր կեանքերու մէջ Սուրբ Հոգւոյն կողմէն ներշնչուած, տարիներու ընթացքին տարբեր հաւատացեալներու, մարգարէներու եւ տարբեր անհատներու, առաքեալներու միջոցաւ այս բովանդակ քու խօսքդ ունինք, բովանդակ խօսքիդ մէջ ապրելու, բովանդակ խօսքիդ ծառայելու, բովանդակ բոլոր քու խօսքովդ կառավարուելու, այսօրով, Տէր, դպիր ամէն մէկուս։ Ես պէտք ունիմ քու հպումիդ։ Բոլոր տարիներու փորձառութիւնը բան մը չէ։ Ես եւ ամէն մէկս, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, պէտք ունինք նոր հպումի, նոր այցելութեան, նոր խօսքին ճշմարտները ապրելու Հոգւոյն օծութեան։ Տէր Յիսուս, դուն այս պահուն Տէրն ես, առաջնորդութիւնը քեզմէ է, զօրութիւնը քեզմէ է, այցելութիւնը քեզմէ է։ Դուն ըրէ քու մարմնիդ ինձմէ սկսեալ ինչի որ պէտք ունիմ եւ ինչի որ պէտք ունինք հնազանդելու, գործելու եւ քու կամքդ կատարելու։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ 9-րդ համարը, որ կարդացի, այսպէս կ'ըսէ. «Բայց դուք», մեզի կ'ըսէ, վերստին ծնած հաւատացեալներուն, որոնք Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով իրենց մեղքերը մաքրուած, սրբուած, իրեն զաւակներն ենք։ Կ'ըսէ. «Դուք ընտիր ցեղ մըն էք, թագաւորական քահանայութիւն, սուրբ ազգ, սեփական ժողովուրդ մը, որպէսզի քարոզէք անոր առաքինութիւնները, որ ինչ ըրաւ, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց»։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, թէ որ իր եկեղեցին կը շինէ, Տէր Յիսուս Քրիստոս ամէն օր իր մարմնին, եկեղեցին անդամներուս, ինք մեր Տէրն է, մեր առաջնորդն է, եւ ինք եկեղեցին կը շինէ։ Բայց եկեղեցին, սիրելիներ, շէնքը չէ, եկեղեցին քարերը չեն, եկեղեցին բոլոր անոնք, որոնք Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս անձնական փրկիչ եւ Տէր ճանչնալով, այս եկեղեցին հոգեւոր քարերն ենք, հոգեւոր տաճարը եկեղեցին, որուն մէջ կու գանք, կը հաւաքուինք, Տէրը կը պաշտենք, կ'աղօթենք, կ'երգենք, Աստուծոյ խօսքը մտիկ կ'ընենք։ Եկեղեցին հասցէ մը չէ, եւ դժբախտաբար այսօր եկեղեցին անունները տարբեր անուններու եւ մակդիրներու տակ դրուած, բայց Աստուած, Տէր Յիսուս վերէն մէկ մարմին կը տեսնէ, իր եկեղեցին կը տեսնէ։ Ոչ մէկուն անունը դնելով չենք կրնար ըսել, որ ասինչին եկեղեցին է։ Ատոր համար, սիրելիներ, երբ եկեղեցի մասին կը խօսինք, կը խօսինք Քրիստոսի որպէս իր մարմին, եկեղեցին գլուխը եղող, որ ինք կ'ապրի մեր մէջ, իր հոգիով կ'ապրի մեր մէջ, իր հոգիով, իր խօսքով կը դաստիարակէ մեզ։ Ատոր համար եկեղեցին հասցէ մը չէ, հապա եկեղեցին, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս կը կառավարէ, կը շինէ, որուն հիմը ինքն է, կը բաղկանայ ինչպէս կենդանի քարերէն, որ եկեղեցին կազմուածքի մէջ մենք ամրացած Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեան մէջ եւ Քրիստոսի մեր կեանքի մէջ կատարած հոգեւոր արթնութեան եւ փրկութեան մէջ, մենք կը դառնանք հոգեւոր տաճարը այս աշխարհի մէջ, անապաշխարներուն եւ բոլոր մարդոց ցուցնելու, որ մեր մէջ Քրիստոս կ'ապրի։ Ո՞վ են այս ժողովուրդը, դուն եւ ես, որ եկեղեցին մաս կը կազմենք Քրիստոսի։ Վերստին ծնած հաւատացեալներ ենք։ Դժբախտաբար երբեմն կրնայ վերստին ծնունդ բառը շատ հարեւանցի կերպով ըսել։ Նոր ծնունդ է, ինչպէս Նիկոդեմոս ըսաւ, պէտք է նորէն ծնանիս։ Հոգիի ծնունդն է։ Եւ այդ հոգիի ծնունդով երբ որ կու գաս, դու քեզ փրկող, քեզի նոր կեանք տուող, քեզի վերստին ծննդեան փորձառութիւն տուող Տէր Յիսուս Քրիստոս քու առաջնորդդ է, քու Տէրդ է, քու թագաւորդ է, իրմով կը կառավարուիս, իրմով կը քալես, իրմով կը ծառայես, իրմով այս աշխարհի մէջ զինք կը ցցես։ Երբ կ'ըսեմ վերստին ծնած հաւատացեալներուն մարմինն է, որոնք ընդունած են Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս իրենց անձնական փրկիչը եւ Տէրը, եւ որոնք մկրտութեան խորհուրդը կատարելով հրապարակաւ Քրիստոսի հետ այդ մկրտութեան խորհուրդը կատարելով, հին կեանքի մեռնելով, նորի զօրութեամբ կը սկսին ապրիլ Քրիստոսի մարմնի մէջ որպէս Քրիստոսի ժողովուրդը։ Ասոնք, այսինքն դուն եւ ես ենք, սիրելի քոյր եւ եղբայր, վերստին ծնած, եթէ այդ վկայութիւնը ունինք, եթէ չունիս, Տէրը այսօր հոս է։ Երեկ ինձ համար շատ ուրախութիւն էր, երբ համագումարներու ենք եւ ձեզմէ շատերը հոն էին, երբ վերջին խօսող եղբայրը ամբողջ Սարդիկէ եկեղեցի մասին խօսելէ ետք, առաջնորդուեցաւ, որ ըսէ, եթէ մէկը մեր մէջ կայ, այդ եղբայրը գիտէր, որ թերեւս մեծ մասը վերստին ծնած հաւատացեալներ էին, որոնք եկած էին, որ իրենց հոգեւոր գիտութիւնը եւ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնները իրենց բացատրուելով հոգեւորապէս աճին։ Ատոր համար, երբ ես ալ քարոզիս վերջաւորութեան կամ քարոզիս մէջ երբ կ'ըսեմ, եթէ մէկը կայ, կասկածներովդ Յիսուսի եկուր։ Շատ լաւ բան է եկեղեցի գալը։ Շատ լաւ բան է եկեղեցի հաւատացեալներուն հետ միասին ժամանակ անցնելը։ Բայց չեմ գիտեր, եթէ մէկը կայ, հոս առջեւ եկուր, հոգաբարձու եղբայրներ հոս կ'ըլլան։ Տուր քու բոլոր կասկածներդ, քու բոլոր նիւթերդ։ Սիրելիներ, հոգեւոր կեանքը գործնական կեանք է։ Երբեք չենք կրնար հոգեւոր ծառայութիւնը, պաշտամունքը չորս անկիւններու մէջ ձեւաւորել։ Երբ հոգին կը գործէ, ազատ ձգենք, որ հոգի ծառայութիւնը մեզմէ մէկուն հասնի։ Յիսուս իմ եւ քու մեղքերուդ համար խաչին վրայ մեռաւ։ Զոհեց իր կեանքը, թաղեցին զինք, բայց յարութիւն առաւ եւ հիմա կ'ապրի։ Հիմա գալով այս մեր հաւատացեալ ժողովուրդին, մենք ամէն օր կը սորվինք, երբ ամէն օր Աստուծոյ խօսքը անձնապէս կը սերտենք, անձնապէս այդ սերտողութեան հետ Աստուծոյ խօսքին ժամանակ կու տանք, եւ այս խօսքը ամէն օր ինծի եւ քեզի մեր պէտքին համաձայն կը խօսի, կ'առաջնորդէ, եթէ քաջալերութեան պէտք ունի, կը քաջալերէ, եթէ արթնութեան պէտք ունի, կ'արթնցնէ, եթէ յանդիմանութեան պէտք ունի, կը յանդիմանէ, որպէսզի ես եւ դուն կարենանք որպէս իր ժողովուրդը, որ քիչ վերջ այդ մաքրուիլներու մասին, որ առաքեալը կ'ըսէ, ատոնց մասին կարենանք իրապէս ատանկ մարդիկ ըլլալ, որ Տէրոջը կամքը կը կատարենք։ Այսինքն՝ ես եւ դուն Քրիստոսի աշակերտներն ենք։ Քրիստոսի աշակերտն ենք, որպէսզի իր խօսքով սորվինք, իրմով առաջնորդուինք, ինչպէս մեր զաւակները կամ մենք սկիզբը դպրոցներ գացած ենք, ատկէ վերջ մինչեւ համալսարաններ, մինչեւ ուսումներու հասած ենք։ Ինչո՞ւ, որպէսզի սորվինք։ Եթէ մենք Յիսուսի, Աստուծոյ խօսքի մէջէն չենք կրնար սորվիլ, անոնցմով չենք ձեւով մը մատակարարուի խօսքը մեր կեանքի մէջ, մենք չենք կրնար Յիսուսի իրական աշակերտները ըլլալ։ Յիսուս այսօր կը փնտռէ վերստին ծնած իր զաւակներուն, ինձմէ եւ քեզմէ, ինձմէ սկսեալ ամէն մէկուս, որ մենք Քրիստոսի աշակերտները ըլլանք, որպէսզի մենք կարենանք այդ աշակերտական պարտականութիւնը կատարելով մարդոց հասնիլ։ Երկրորդ, այս ժողովուրդը, որ Աստուծոյ ժողովուրդը, որ Քրիստոսով նոր կեանք ստացած ենք, պաշտող ժողովուրդ մըն ենք։ Պաշտամունքը, սիրելիներ, ամէն բան կը նշանակէ։ Երբ այս բառը հոս կը կարդայի, երեկ սկսայ մտածել, երգերը որ կ'երգենք, ատոր համար այդ սկիզբը ներածականը ըրի, հոս կ'երգենք. «Օն պաշտենք արքան»։ Շատ խորունկ է։ Հոգիիդ մէջէն շատ խորունկ է։ Ըսելը, որ դուն մէկը կը պաշտես, որը իր կեանքը քեզի համար զոհեց, որպէսզի զիս եւ քեզ մեղքի գերութենէն փրկէ եւ դէպի իրեն առաջնորդէ։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Օն պաշտենք արքան, որ վերին փառաւորեալ է, վերէն իմ եւ քու կեանքդ կը հսկէ, վերէն այդ փառաւորեալ ներկայութեան մէջ Յիսուսով ես եւ դուն այն Աստուածը կրնանք Հայր Աստուած կոչել։ Շնորհակալ սրտով կ'ըսէ, երգենք սէրն անոր։ Ի՞նչ սէր էր, որ Աստուած յայտնեց։ Այդ սէրը, որ Յիսուս Աստուծոյ սէրը յօժարեցաւ, Աստուծոյ կամքը կատարելով, մահը կրել խաչին վրայ, այդ սէրը պատմել։ Ինքը մեր վահանն է, երգին բառերն են։ Ինքը մեր պաշտպանն է, ինքը մեր հինաւուրց Եհովան է։ Երբ Տէրը կը պաշտենք, սիրելիներ, այս, երբ կ'ըսենք՝ «Օն պաշտենք արքան», թող ամբողջ մեր էութեան մէջ, մեր զգացումներու մէջ, թող Տէրը մեզի ցցնէ իր ներկայութիւնը փառաւորեալ, որ մարմին առաւ, ինձ եւ քեզի յայտնի եղաւ, որպէսզի մենք այդ կերպով փրկուելով իր զաւակները դառնանք։ Մեր փառապանծ Աստուածը քաւութիւնով մեր կեանքերը փրկող Աստուածը Յիսուսով։ Պատմենք, կ'ըսէ, պաշտենք զինք։ Սիրելիներ, երբ այս բառերը, որ գոց կ'երգեմ, գոց կ'երգենք տարիներով, երբ այս պաշտող ժողովուրդ են այս իրական վերստին ծնած հաւատացեալները, այս ներկայութիւնը, իր ամենազօր ներկայութիւնը կախեալ է մեր գոյութեան, մեր հոգեւոր գոյութեան։ Եթէ ես եւ դուն կ'ըսենք, մենք հաւատացեալ ենք, հոգեւոր ենք, իրեն կը պատկանինք, այդ պաշտամունքի մէջ, այդ վստահութիւնը Տէրը ինձ եւ քեզի կու տայ, իր խօսքի միջոցաւ, իր հոգիով, իր ներկայութեամբ, որպէսզի ես եւ դուն, որպէս հաւատացեալ, կարենանք իր նմուշը ըլլալ, զինք ներկայացնողը ըլլալ այս խաւարի մէջ ապրող ժողովուրդին։ Երբ քիչ առաջ կարդացինք, դուք որ ատեն մը խաւարի մէջ էիք, բայց հիմա լոյսին եկաք։ Այս ժողովուրդը նաեւ աղօթող ժողովուրդ էր։ Երէկ նորէն եղբայրը, անոնք, որոնք վերջին այդ բանին հոն էին, Գորդոն եղբայրը, երբ նոր բան մըն էր ինձի համար այդ խորհուրդը, երբ Յիսուս համբառնալէն առաջ իրենց աշակերտներուն ըսաւ. «Ես հիմա կ'երթամ, բայց դուք սպասեցէք ձեր Երուսաղէմի մէջ, մինչեւ որ Սուրբ Հոգին ձեր վրայ գայ»։ Եւ հոն շատ գեղեցիկ բան մը ըսաւ, որ ինձի համար այսպէս հաւաքական աղօթքը, մենք անձնական մեր տուներու մէջ կ'աղօթենք, ասի բացառիկ բան է, ատոր պէտք ունինք։ Մտիր քու ներքին սենեակդ, ամփոփուիր հոն, խօսքը կարդա, խօսքը քեզի թող խօսի, խօսքին խօսելէն ետք դուն Տէրոջը խօսիր, որպէսզի քու խօսիլդ, պահանջքդ, խօսքին ճշմարտութեան մէջէն անցնելով, իր կամքին համաձայն խնդրես, իր կամքին համաձայն աղօթես, իր կամքին մէջ աղօթես, իր կամքը ըլլալու համար աղօթես։ Ըսաւ այն ատեն, 40 օրեր ետք համբարձաւ Տէրը իր յարութենէն, եւ Պենտեկոստէն, հունձքի օր, բանը, 50 օր ետքն էր։ 10 օր ինծի նորութիւն էր, commentary մը այդ բանը առած էր, որ ըսաւ, այդ 120 հոգին, որ հաւաքուած էին, 10 օր ծոմապահութիւնով կեցան։ Ծոմապահութիւն լման, 10 օրուայ ծոմապահութիւն։ Միասին բոլոր աղօթեցին, սիրելիներ, միասին աղօթքի մէջ զօրութիւն կայ։ Մեր անձնական տուներու մէջ, մեր աղօթքներու մէջ Տէրը մեզի կ'օրհնէ, մեզի կը զօրացնէ, մեզի կը յանդիմանէ, մեզի տեղ մը կը բերէ, եւ ատոր համար Եբրայեցիս թուղթի հեղինակը երբ կ'ըսէ իր 10-րդ գլխուն 26 համարի մէջ, որ մէկտեղ ժողովուիլը չի թողուք, եւ այդ մէկտեղ ժողովուելու մէջ, երբ որ մենք միասին ալ կ'աղօթենք, ամէն մէկը առանձին աղօթքի մէջ Տէրոջմէ ինչ օրհնութիւն առած է, խօսքին ընթերցանութենէն ինչ օրհնութիւն առած է, եւ մենք քով քովի կու գանք, եւ մեր վկայութիւններով, եւ մեր աղօթքներով, մանաւանդ աղօթաժողովներու մէջ, տարբեր ներկայութիւն կայ, սիրելիներ։ Մենք հաւատացեալներս նաեւ, մենք աղօթքներ կը մատուցանենք, մեր աղօթքներու մէջ, յիշեց քիչ առաջ եղբայրը, հիւանդներու համար աղօթուեցաւ, տկարութեան մէջ եղողներու համար աղօթուեցաւ։ Մենք մէկ մարմին ենք, Քրիստոսի մարմնին անդամները, մենք մէկ ենք, եւ մենք ինչ որ մէկը կը զգայ, մենք ալ կը զգանք։ Իրարու հետ միասին երբ հոն կը հասնինք, այն ըսաւ, 10 օր աղօթելէ ետք պատրաստուեցան, եւ երբ Սուրբ Հոգին եկաւ, այդ վախկոտ ուրացող Պետրոսը կրցաւ քաջութիւնով խօսիլ, քաջութիւնով վկայել, եւ 3000 հոգիներ Տէրոջ դարձան։ Բայց ուրիշ կարեւոր բան մը ըսաւ, որ ես ատոր շատ կը հաւատամ եւ ատանկ կ'աղօթեմ տիկինիս հետ։ Ըսաւ, սպասեցէք Երուսաղէմի մէջ, Երուսաղէմ մեր ընտանիքներն են, մեր անմիջական ընտանիքն է։ Ատոր համար ամէն օր մեր աղօթքները մեր ընտանիքին համար են, տիկիններ, զաւակներ եւ նաեւ թոռնիկներ, հարսեր, փեսաներ եւ կամ անմօտիկ մեր Երուսաղէմը։ Երկրորդը ըսաւ Սամարիա, Յուդա, այն ատեն գիտէք, որ սամարացիները միասին հրեաները չէին խօսիր։ Ըսաւ, որ իրենք պէտք է որ Սուրբ Հոգիով լեցուելէ ետք, իրենց համար նոր առաքելութեան մէջ, իրենք պէտք է երթային ամէն տեղ մինչեւ աշխարհի ծայրերը։ Աղօթքին սահման չի կայ, սիրելիներ։ Ես գիտեմ, մեր հին եղբայրութեան եկեղեցի քոյրեր, որ հիմա ամբողջ երկինքն են, սուրբ քոյրեր, սուրբ եղբայրներ, որոնք իրենց սենեակի մէջ, նեղ տեղի մէջ նստած, երբ կ'աղօթէին, իրենց աղօթքները կ'հասնէին մինչեւ Աւստրալիա, մինչեւ Հարաւային Ամերիկա, եւ իրենք կ'ըսէին, որ երբ որ կը լսենք եղբայրները, որ մեզմէ աղօթք կը խնդրեն, մեր այդ սենեակի մէջ մենք կ'աղօթենք, եւ այդ աղօթող օր մը, սիրելիներ, քաջալերութիւն ձեզի։ Եթէ դուք հիմա միսիոնարներու համար կ'աղօթէք, եւ Մակի քոյրը շատ կ'աղօթէ այդ ուղղութեամբ, եւ հալածուող եւ մարտիրոսուող միսիոնարներու համար կ'աղօթենք, օր մը երկնքի մէջ պիտի գիտնանք յաւիտենականութիւնը բոլոր, ոչ կրնանք հասկնալ, ոչ կրնանք աս հնաւոր մտքով, limité մտքով մը հասկնալ, ամբողջ ատենը այդ աղօթքներուն պատասխանները պիտի տեսնենք վերը, որ մենք աղօթեր ենք Ամազոնի մէջ եղող հոգեւոր միսիոնարներուն, որոնք հինգ անոնցմէ ասկէ առաջ ըսի, մարտիրոսուեցան, այդ աղօթքի զօրութեամբ պիտի տեսնենք, որ որչափ անտեղ մարդասպան մարդիկ, վայրի մարդիկ Յիսուսի դարձան, Յիսուսի զաւակները դարձան։ Ամէն մէկ աղօթք որ կ'աղօթեմ եւ կ'աղօթենք, ոեւէ մէկուն համար, մեր Երուսաղէմէն սկսեալ, մեր հարեւաններուն, մեր բարեկամներուն կամ ազգականներուն, որմէ ետք աշխարհի վրայ բոլոր Քրիստոսի աւետարանը քարոզող բոլոր աւետարանիչներուն եւ հոգեւոր գործաւորներուն, մենք մաս կը կազմենք Քրիստոսի մարմնին շինութեան մէջ, պաշտողներ ենք, աղօթողներ ենք եւ նաեւ ծառայողներ ենք։ Շատ պէտք ունի, սիրելիներ, Քրիստոսի մարմինը ծառայութեան պարգեւ ունեցող հաւատացեալներու։ Երբ դուն ծառայութեան պարգեւ ունիս, Սուրբ Հոգին քեզի կ'առաջնորդէ։ Շատեր կան, որ պէտք ունին մեր ծառայութեան։ Այս եկեղեցի մարմնի մէջ շատեր կան, որ մենք իրարու ծառայութեան պէտք ունինք։ Ծառայութիւնը խօսքով չ'ըլլար։ Ծառայութիւնը, երբ որ դուն պաշտող ես, Տէրը կը պաշտես հոգիով եւ սրտով եւ ճշմարտութեամբ, Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեամբ։ Եւ երբ դուն աղօթող ես, որ Աստուծոյ կամքը լման քեզի յայտնի ըլլայ, եւ այդ Աստուծոյ կամքը քու կեանքիդ մէջ անցնելով, դուն ատիկա կ'ապրիս, չես կրնար չհնազանդիլ այդ Սուրբ Հոգւոյն ձայնին, որ քեզի կ'ըսէ. «Հիմա հանգիստ ձգէ, ելիր, ձիւն կայ, կարեւոր չէ, օդը տաք է, կարեւոր չէ, ելիր, եղբայր մը կամ քոյր մը կայ, որ քու ծառայութեանդ պէտք ունի»։ Եւ բոլոր այդ ծառայութիւնները, որոնք մէկը չի տեսնար, բայց Տէրը վերէն կը տեսնայ, այդ բոլոր ծառայութիւնները Տէրոջը մարմնին մէջ իրենց մեծ ազդեցութիւնը եւ մեծ ուժը ունին։ Ի՞նչ կը նշանակէ այս օրերուն այս համարները, որ կարդացինք, այդպէս եկեղեցի ըլլալ։ Ի՞նչ կ'ուզէ ընել Տէր Յիսուս Քրիստոս այս օրերուն, այս դժուարին օրերուն, աշխարհի մէջ իր մարմնին եկեղեցիի միջոցաւ։ Մենք պէտք է գիտակցինք, սիրելիներ, հասկնանք, թէ ով ենք մենք։ Վերէն Տէր Յիսուս ինչպէս կը նայի ինծի եւ քեզի։ Մեզի տուած է իր կեանքը, մեզի նորէն ծնունդ տուած է, վերստին ծնած ենք, մեղքէն դուրս ելած ենք, խաւարի իշխանութեան տակ չենք, ինք մեզ կը պաշտպանէ, կը կառավարէ, կը գործէ այդ բոլոր վիճակներուն մէջ։ Ի՞նչ է Աստուծոյ ծրագիրը մեզմէ ամէն մէկուն համար եւ իր եկեղեցիին համար։ Ինչ գեղեցիկ բան է, եկեղեցիին մակդիրները շատ են, բայց ինչ լաւ բան է Պետրոս առաքեալ կոչեց Աստուծոյ ժողովուրդը։ Միասնականութիւն մը կայ հոն։ Բոլորս այդ մակդիրին տակ կու գանք, մենք Աստուծոյ ժողովուրդն ենք։ Տէրոջ աշակերտները քաջալերելու համար, որ հալածանքի մէջ կանցնէին։ Սեր հալածանքը առաջին օրէն, որ Քրիստոսի մարմինը եկեղեցին սկսաւ, այդ հալածանքն է, որ եկեղեցի մինչեւ այսօր արթուն պահեց։ Քանի որ Սատանան ամէն բան կ'ընէ, որպէսզի քանդէ այդ գործը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր կեանքերու մէջ ըրած է։ Կ'ուզէ քանդել այն ինչ որ Աստուծոյ ծրագրի մէջն է, Քրիստոսի կատարած փրկագործութեան գործով իր մարմինը եղող բոլոր վերստին ծնած հաւատացեալներուն եւ եկեղեցիներուն։ Բայց հալածանքն ալ միջոց կը գործածուի, որպէսզի մենք արթննանք, որ այդ հալածանքի մէջ Քրիստոսի եկեղեցին մարմինը կազմուեցաւ Պենտեկոստէի օրը, եւ այդ հալածուող հաւատացեալները աշխարհը տակնուվրայ ընողներ եղան, ամէն տեղ գացին։ Պօղոս առաքեալ այդ բոլոր թուղթերը որ գրեց բոլոր եկեղեցիներուն, հեթանոսները եկած մարդիկ էին։ Այս բոլորին մենք պէտք ունինք ճիշդ եկեղեցին ամէն օր նորոգուելով, իր դիրքը գիտնալով, այն տեղի մէջ որ կ'ապրի, հոս, Միացեալ Նահանգներ, Հարաւային Ամերիկա, աշխարհի բոլոր անկիւնները, բոլոր ազգերու մէջ, բոլոր լեզուներու մէջ, ամէն տեղ, այսօր որ մենք հոս հաւաքուած ենք, ասկէ առաջ հաւաքուեցան, ասկէ վերջ պիտի հաւաքուին, ժամերու տարբերութեամբ, բոլորն ալ երբ կու գան, միաբանութեան հոգիով, որպէս Քրիստոսի զաւակները, Քրիստոսի մարմին անդամները, ատոր համար կ'ըսէ. «Դուք ընտիր ցեղ մըն էք»։ Այս խօսքերը որ գրեց Պետրոս առաքեալ, որպէսզի այս բոլոր ներածականէն վերջ մենք գիտնանք, որ մենք Աստուծոյ կողմէն, Տէր Յիսուս Քրիստոսի կողմէն իր արիւնով մեր մեղքերը սրբուած, մաքրուած, մենք ընտիր ենք, ընտիր։ Ընտիր պէտք է ըլլամ, ընտիր պէտք է ըլլանք մեր խորհուրդներուն մէջ, մեր նայուածքին մէջ, մեր յարաբերութիւններուն մէջ։ Այդ մակդիրը մեզի տրուած է։ Մենք մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էինք։ Յիսուս եկաւ, մօտեցաւ իր խօսքով, աւետարանիչ եղբօրը միջոցաւ թերեւս, կամ մէկուն որ քեզի վկայեց, իրեն դարձար, եւ մենք ընտիր իր միջոցաւ մեր մեղքերէն մաքրուած, մեղքերով յանցանքներու մէջ մեռած, մենք դարձանք ընտիր ցեղ մը։ Այդ ցեղը Քրիստոսի մարմինը դուն եւ ես ենք։ Թող ատիկա իմ կեանքէս ցոլայ, քու կեանքէդ ցոլայ։ Ինչպէս այդ 120 հոգի որ հաւաքուեցան, աղօթեցին, որպէսզի Տէրը զիրենք գործածէ, եւ իրենք գործածուեցան Տէրոջը ձեռքերուն մէջ։ Երկրորդ բանը որ տեսանք, դուք թագաւորական քահանայութիւն էք։ Որպէս Աստուծոյ ժողովուրդ, մենք կը կատարենք, կը գործենք սուրբ քահանայութեան պաշտօնը։ Մենք պէտք է գործիքներ դառնանք եւ հասցնենք Աստուծոյ շնորհքին եւ սիրոյն պատգամը բոլոր ժողովուրդներուն։ ամէն ինչ գործածենք, սիրելիներ, որպէսզի մեզի տրուած այս առաքելութիւնը կարենանք կատարել։ Մենք պէտք է այդպիսի տեսակի ժողովուրդ մը ըլլանք, որուն միջոցաւ անապաշխար, խաւարի մէջ ապրող մեր ժողովուրդը, տակաւին առանց Քրիստոսի դէպի յաւիտենական կորուստ գացող մեր սիրելի ազգակիցները, բարեկամները, ազգականները, հարեւանները, մեզ հետ գործողները, մենք այդ քահանայութիւնը ընենք մեր կեանքով եւ մեզի տրուած Աստուծոյ խօսքին ճշմարտամիտ ապրելով եւ բարի լուրը, Աւետարանին բարի լուրը փոխանցելով։ Աւետարանը, սիրելիներ, բարի լուր է։ Արաբերէնով ռատիոկայանի մէջ մենք փրոկրամներ ունէինք, որոնք կ'երթային Մարոք, Թունիս, Ալճերիա, Հիւսիսային Ափրիկէ, արաբական բոլոր երկիրները, Ախպար Սարրա։ Բարի լուր։ Մարդիկ այսօր բարի լուրի պէտք ունին։ Ամէն լուրերը չար են, ամէն լուրերը վախնալիք են, ամէն լուրերը կը շուարեցնեն մարդիկ։ Մենք այդ բարի լուրը, Աստուծոյ շնորհքին պատգամը, կարեւոր չէ, պէտք չէ որ անպայման ոեւէ մէկս բեմէն քարոզողներ ըլլանք, կամ մասնաւոր պարգեւներ։ Մէկ պարգեւ որ դուն ունիս, որ քեզի տրուած է, այդ է որ դուն երբ Քրիստոսի դարձար եւ իր զաւակը դարձար, դուն քու վրադ այդ պարգեւը ունիս, որ քու կեանքիդ մէջ ինչ որ Տէրը ըրած է, նախ կեանքով ապրելով, յետոյ խօսքով վկայելով, այդ Քրիստոսի բարի լուրի պատգամը փոխանցես։ Ինչպէ՞ս պիտի լսեն։ Ինչպէ՞ս պիտի լսեն, եթէ մէկը չի խօսի։ Կրնաս դու մէկու մը քով ըլլալ, տարիներով նոյն տեղի մէջ ապրիլ, նոյն տեղի մէջ գործել թերեւս, բայց թերեւս չես համարձակած օր մը, միայն կեանքովդ կրնայ ըլլալ որ իրեն խօսած ես, բայց չես խօսած, չես վկայած։ Թող այդ ներսի լուռ չկենալու եւ Քրիստոսի իմաստութիւնով եւ անոր հոգիով առաջնորդուելով, ոչ թէ մարմնաւոր վիճակով ընելու, երբ ատիկա կ'ընենք, Տէրը դիմացինին սիրտը պիտի բանայ։ Երբեմն անձնական օրինակ կու տամ, Տէրը գիտէ սիրտս, ներողամիտ եղէք։ Երկու օր առաջ, երբ կ'իջնէինք թաքսիով, միշտ առիթ կ'ըլլայ որ մենք բանանք անոնց, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը հասցնենք։ Եւ բաներ կ'ըսէ մարդիկ, որ թերեւս իր մէջ պահուած է, չի կրնար արտայայտուիլ, բայց երբ մենք այդ բարի լուրը կը փոխանցենք Քրիստոսի, իր շնորհքով մեր վկայութիւնը կու տանք, որ մենք ալ այդպէս կասկածներու մէջ էինք, մենք ալ այդ տեսակ հարցումներ ունէինք, բայց երբ Տէրոջը խօսքը, Աւետարանը, քանի երբեմն կ'ըսենք՝ «Աւետարան ունի՞ս»։ Ոչ, եւ կը ջանանք տալ։ Սիրելիներ, եթէ Տէրը կ'առաջնորդէ քեզի, ոեւէ մէկը երբ կը տեսնես եւ կը ճանչնաս մանաւանդ, ժամանակին սպասելով, քու սիրտդ պատրաստ թող ըլլայ, դիմացինին սիրտը աղօթէ որ պատրաստ ըլլայ, որպէս դուն բանաս եւ այդ Աստուծոյ շնորհքին բարի լուրը քու քահանայութիւնդ է, որ պէտք է կատարես։ Աշխարհ Քրիստոսի պէտք ունի։ Ատոր համար կ'ըսէ. «Դուք նաեւ սուրբ ազգ էք»։ Սրբութիւնը, սիրելիներ, խօսքով չի գար։ Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդին ըսաւ Հին Ուխտի մէջ, Ղեւտացւոց 11-րդ գլուխ, 45-րդ համարի մէջ. «Քանզի ես եմ Եհովան, որ ձեզ Եգիպտոսի երկրէն հանեցի, որպէս ձեզի Աստուած ըլլամ, ուստի սուրբ եղէք, վասնզի ես սուրբ եմ»։ Քիչ առաջ կարդացինք, մենք խաւարի իշխանութենէն, կ'ըսէ առաքեալը, մեզ իր սքանչելի լոյսին կանչեց։ Եւ որ բառերը այսպէս Սուրբ Հոգիով ներշնչուած են, ամէն մէկ բառ։ Աստուծոյ սուրբ մարդիկը Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած գրած են։ Իրենք իրենց ուզածը չեն գրած։ Հապա ինչ որ Սուրբ Հոգին իրենց ներշնչած է, 1500 տարուայ ընթացքին Հին Ուխտէն մինչեւ Յայտնութիւն Յովհաննու Սուրբ Հոգւոյն ներշնչումով գրուած է։ Պօղոս առաքեալ ալ Եփեսացւոց թուղթին առաջին գլխուն 4-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ինչպէս մեզ աշխարհի սկիզբէն առաջ ընտրեց, որպէսզի ի՞նչ, որպէսզի մենք սուրբ ու անարատ ըլլանք իր առջեւ սիրով»։ Եկեղեցի անդամները կանչուած ենք սուրբ կեանք ապրելու։ Մի քանի եղբայրներ, որ այս համագումարը կ'ընեն, տարբեր տեղերէ եկած են։ Հնդիկ եղբայր մըն ալ կար, որ երէկ շատերս մտիկ ըրինք։ Այդ եղբայրը երբ սրբութեան մասին շեշտեց, իմ ամբողջ էութիւնովս ես գացի իմ նոր ապաշխարած օրերուս։ Մեր եկեղեցիի մէջ, սիրելիներ, եղբայրութեան Պէյրութի եկեղեցիի մէջ, ցեղասպանութենէն եկած, իրենց հագուստներով իրիկուն ժամը 7-ին եկեղեցի կու գային։ Այդ տեսակ եղբայրներ, սրբութիւնը կը շեշտուէր, սրբութիւնը կը շեշտուէր, սրբութիւնը կը շեշտուէր։ Եւ հոս կ'ըսէ. «Դուք սուրբ ազգ մըն էք»։ Այդ սրբութիւնը, Տէրը, իմ կեանքիս մէջ ես շատ պէտք ունիմ, իմ նայուածքիս մէջ, իմ յարաբերութիւններուս մէջ։ Երբ որ մենք այդպէս կ'ապրինք, այդպէս կ'ըլլանք, այդ ատեն է որ, սիրելիներ, մեր այն ատեն հաղորդութեան պաշտամունքներուն մէջ ես դեռ պատանի էի, չէի կրնար մասնակցիլ, քանի որ դեռ պզտիկ ապաշխարութիւններ ունէի։ Անտեղէն երբ այդ սեղանին մօտենալու ատեն, երաժշտութիւնը չկար այն ատեն, այդ սրբութեան մասին երգեր կ'ելլար, եւ այդ բառերը բառ չէին, այդ բառերը կեանք էին, կեանք։ Եւ այդ ներկայութեան մէջ Աստուծոյ խօսքին իրենց տուած բոլոր ճշմարտութիւնները սրբութիւնով ապրող վիճակ ունէին։ Եկեղեցի անդամները, սիրելիներ, կանչուած ենք սուրբ կեանք ապրելու, այսինքն այս աշխարհէն տարբեր ըլլալու։ Քանի որ մենք յօժարութեամբ, մեր ազատ կամքով, գիտակցաբար ընտրած ենք Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս մեր անձնական Փրկիչը եւ Տէրը։ Ինքն է, որ իմ եւ քու կեանքի Տէրն է, եւ ինք կ'ուզէ, որ ես եւ դուն այդ սուրբ կեանքը ապրինք։ Երբ մենք մեր ներսէն եւ մեր դուրսէն մենք այս ձեւով կ'ապրինք, այս ձեւով կը սերտենք Աստուծոյ խօսքը, որ ով Տէր, գիտէք, ես շատ անկեղծ եմ, Աստուծոյ խօսքը երբ որ կը կարդամ, այդ օրուայ մէջ եթէ սխալ խորհուրդ մը, մարմնաւոր վիճակ մը մտածէ, այդ խօսքը անմիջապէս ինծի կը զարնէ։ Հեչ կարեւոր չէ, 63 տարուայ հաւատացեալ, կամ մի քանի ամսուայ հաւատացեալ, ձեզմէ շատերուն պէս, կամ մի քանի տարիներու հաւատացեալ։ Խօսքը ամէն օր կը խօսի։ Ոչ մէկ հաւատացեալ ինքզինք չկարծէ, որ ամենէ բարձր դիրքի վրայ թող ըլլայ եկեղեցիին մէջ։ Երբեք կարեւոր չէ։ Այդ խոնարհութիւնը, սրբութիւնը ամէն օր ես եւ դուն պէտք ունինք այդ վիճակի մէջէն սրբագրուելու։ Եթէ չի սրբագրուիմ, ես, Լուտեր Նասանեան, արգելք կ'ըլլամ այս եկեղեցի մէջ հոգեւոր գործին յառաջ երթալուն եւ հաւատացեալներուն աճման եւ անհատներու դուրսէն եկողներուն փրկութեան։ Ես ինձ համար կ'ըսեմ, Սուրբ կեանքը խօսք չէ։ Ես կը խոնարհիմ Աստուծոյ առջեւ, որ այդ սուրբ կեանքին պէտք ունիմ։ Մաքրէ խորհուրդներս, Տէր։ Ալէլուիա։ Մաքրէ սիրտս։ Մաքրած ես զիս, բայց մաքրէ այդ վիճակները, որոնք զիս սրբութենէ ետ կը պահեն։ Մաքրէ ամէն ինչ, որով, Տէր, իմ կեանքիս մէջ այս տրուած հոմանիշներուն մէջ չեմ կրնար ապրիլ։ Սուրբ ըլլալ կը նշանակէ մենք այնչափ Տէրոջմով լեցուած կ'ըլլանք, իր սիրով լեցուած, իր շնորհքով լեցուած, որ այլեւս մեր կեանքի մէջ տկար եւ յոգնած տեղերը Տէրը մեզ յայտնելով, մենք ատկէ դուրս կ'ելլենք։ Դուք, կ'ըսէ, սեփական ժողովուրդ էք։ Սեփական ի՞նչ է, գիտե՞ս, քուկդ է։ Տեսա՞ծ ենք ասանկ երբեմն, ուրախ եմ այս նոր ծնած մանուկներու համար, նոր գալիք ծնուելիք մանուկներու համար, ինչպէս կը բռնենք, մայրը ինչպէս կը բռնէ, իր սեփականն է, իրն է, ես եւ դուն, ալէլուիա, Յիսուսին ձեռքերու մէջ սեփական ենք, բռնած է մեզ, մեր բոլոր վիճակներով բռնած է մեզ, իր յաւիտենական բազուկներու մէջ ես եւ դուն ապահով ենք, բայց հնազանդութիւն կայ, սուրբ կեանք ապրիլ կայ, Տէրոջ համար ծառայել կայ, Տէրոջ համար աղօթքով, իր կամքը հասկնալով ատոր համար ապրիլ կայ։ Շատ բաներ կան, որ ես եւ դուն պէտք է ընենք, այդ ընելէն վերջ մենք կը դառնանք իր սեփական ժողովուրդը։ Աստուծոյ ժողովուրդը ըլլալու համար բոլորովին լման ես եւ դուն Աստուծոյ ձեռքերու մէջ, իր ձեռքերու մէջ պէտք է ըլլանք։ Եկեղեցին, սիրելիներ, որեւէ մէկ տեղական եկեղեցի, Քրիստոսի մարմինը մէկ մարմին է, բոլոր վերածնած հաւատացեալներուն, բայց տեղական եկեղեցիներուն համար է խօսքը։ Եկեղեցին Աստուծոյ սեփականութիւնն է, ասի կը նշանակէ, թէ միայն Աստուած տէրն է եկեղեցիին, եւ միայն ինքն է եկեղեցիին տէրն ու տիրականը, իր սեփականութիւնն է։ Առաջին Կորնթացիս 6-րդ գլխուն 20-րդ համարը ինչո՞ւ իրենց սեփականութիւն դարձած ենք, քանի որ մեզ գնով ծախու առնուած ենք։ Աստուած սուղ գինով իմ եւ քեզի համար իր մարմնի մէջ անդամ դարձուց, իր զաւակները դարձանք։ Ո՞վ էինք։ Մեղքի բնութիւնով ծնած, ադամական մեղքի բնութիւնով ժառանգուած, մեր մէջ բարի բան մը չէր բնակեր, մենք խաւարի մէջ կ'ապրէինք, առանց յոյսի, առանց ապագայի, առանց կեանքի իմաստը լաւ կերպով հասկնալու։ Սուղ գինով առնուեցանք, այն սուղ գինով առնուած, հաւատքով խաչին նայելով, իմ եւ քու տեղդ մեռնող Տէր Յիսուս Քրիստոս, մենք իրեն թանկագին սեփականութիւնն ենք, քանի որ, ինչպէս ըսի, Աստուծոյ սիրոյն միջոցաւ Տէր Յիսուս աշխարհ գալով, Աստուծոյ սէր յայտնելով, մենք իրը եղանք։ Հռոմէացիս 8-րդ գլխուն 31-32 համարներուն մէջ այդ Քրիստոսի սէրը, այդ սիրոյ արդիւնքն է, որ ես եւ դուն կատարեալ իր ժողովուրդը եղանք։ Աստուած, սիրելիներ, կը կանչէ զիս եւ քեզ ըլլալու ընտիր ցեղ, ըլլալու թագաւորական քահանայութիւն, ըլլալու սուրբ ազգ եւ ըլլալու իր սեփական ժողովուրդը, որ կարենանք իր այդ մեր վրայ տէր տիրելով, կարենայ զիս եւ քեզ իր ուզած տեղի մէջ հասցնել։